Arimi na kiama ba kiwanda kia kaua kia Kairuni ni baithuririte utongeria bungi bubweru bwa kiwanda kiu na kwingata atongeria baria barari o akuru. Kuringana na amemba baa, baugite utongeria buria burari u kabere burari utongeria bwa kubanyamaria na kinya kwenya kigina kio, nikio gitumi babaingatite. Martin Mwambi ena nteto ii. Maita aiwa mathatu, amemba ba kiwanda gia kaua gia Kairuni wandi ya Chogoria gwa bagicugagia kuthurane bataumbane. Indi muthenya we munthi riri igeria riao ria kana baraumba kuthurana na gwikira atongoria bangi bayeru. Tukuthiaga na tukuruta, tukuthiaga na tukuthura antu betu wega mono. Ii, na noga twatwera mauntu maria monthe tuigua magituinyiriria, na tinde tugusolve problem cionthe na tuguthi wega. Turari na mworoto wa kiama kiria tukuthura riu gituike gigaturutira wira bubwega, nontu baa bari ku batatu tutongoragia njira ibatie, gika tutakenaga nibo. Kuringana na kiama ba kiwanda giki baugite, wathani bura burari ku bura barutire muthenya we munthi burari bukubainyia na nkinya kubathinia. Baria twachagurwa umunthi, turari na wagi wa mbeca gutuika tutikwona mbeca iria tukwendeka kuringana na urimi. Nari na muntu umwe wa kaua utikunyia kiro 50 gwitia, koguo tukuromba arimi bacoke migundani, na riu tukuthura new management ya Mwimbi Central, niga tugucenjagia, na nikenda antu bacoka kurima kaua, na Ngai akinathi mbere kubarathima. Bariuga mworoto wawe ndi igutigira bakwongera urimi na nkinya kuthongamia urimi bwa kaua, gutigira maketha na nkinya maguri ma kaua makwongereka. Riu ni arimi, nontu tukuthura atongoria baberu, twongere kaua, kiro cionekane. Mau nimo maoni makwa. O muntu aria athondeke kiua kiae, na nkubera, TV ni ya weru nironanitie utuku, na nironanitie murimi umwe na aria Miru akerete o muti umwe wa kiua kiro 100, kwoguo ukathondeka miti yaku ta 200, ukinauga ta micii 100 no irwe na kiro cia kwigana. Nikenda antu bathi barime kaua wega, o muti umwe tukanyiagie kiro 10, nikenda antu bone mbeca, nontu kaua itukwona thiini wa thoko, kaua in the factories, gatinyiagie kiro 150. Muthia muthia bauritie thirikari ya nthiguru ya Kenya gutigira ni kubakira makumbi ma bataraicha na mbeu kiri sub-county ya Mwimbi bantu a kuthia sub-county ya Muthambi kugira mbari cia mitheru bakiriaga ngarama. Tena nukwigua kwina mathina, ona ni tukwenda kinya fertilizer ino ijaga, ii ni ya thirikari. Ikeja nikenda igatutetheria, ikeja akui nontu akuthijaga mitheru, bakaumba kututhingatiria mauntu ta mau. Ni ta riu Cereals Board na aria iri Muthambi, arimi baingi ni bakuremwa i kurima nontu wa kugira fertilizer Muthambi. No tuurie thirikari iria iri ku itikire kwikagita fertilizer ja Kairuni, baturetagire fertilizer atukagirie ukui, nontu mwanka riu antu baingi batikumba kugira fertilizer ona betirwa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.